Game to ribansin na. Game to ribansin sa tuwang undercard. One touch volleyball dayon-dayon tournament. Dere sa Tabulasan Court, Talisay City, Cebu. Game to ribansin. O ato din pasalamatan ng mga sponsor. Champ Anton Raga, Boss Eric and Boss Aga. O mao na sila nagpatigayon sa maong premyo. Sila ay naghatag ng kalingawan diri sa maong sityo. Serve Santoy. Pana Santoy again. Agoy buto ng lantaka wana. Tuana sad. Hala giumpok ti urok. Toy pila score toy? Toy dos. Ono. 1-0. Ono wa. Tuana. Chairman. Piskot. Wa na. Santoy toy. Stop ball. Nag-ilog ng mga suso. Patay Lupin. Black Panda. Shout out ni Migoy Vlog. O shout out po siya sa iyang silingan nga si Makmak Champion. Shout out ha, Migoy Vlog. Salamat sa pag-subscribe, idol. Shout out Tatay Aliga, Silso Gabunada. Shout out po sa mga vlogger Roy Montejo, Ryan Ruby, Oliver Montejo, Tugaran ni Juan, Bulabog Bay, Angelo Kugay, Malbal TV. Shout out po sa taga Bugo, Boss Ili, Sir Elward, o The Big Tree sa Bugo. Shout out from Camutis, Tolila. Shout out Rapi, o Engineer Serato Pernetes. Shout out ko ni Sir Palanas, Philip Taburada, Chief Jerome, o ni Tatay Aliga. Shout out. Grabe ka bright kining Black Panda. Ako anang anak ha, ako anang anak. Serve. Black Panda. Side out Doswa. Shout out ko ang Mark Steven Ruby. River Nile. Inside, side out Doswa. Philip Taburada, shout out. Richie Tabur. Shout out sa kong Boss Janak Rabaya. Sarabaya Street, Talisay City. Tuwana Santoy, ako'y patay unsaon. Grabe Black Panda mulayat. Trace wa. Julius Rehis, Marilito Dinopol, shout out. Rolly Glabog from Dalagit, Cebu. 4 wa. Sir Black Panda. Tara Black Panda again, wana. Patay. Hapit na bitay ang gibitay. Chairman. Tada! Lisura. Agoy unsaon. Hala. 5 na, 5 wa. Ngingiga Black Panda ay. Carlo Ibarita, shout out. Tuana, ako'y. Hala, Chairman Istanbul. Tuana, kinauntiray na. Ako'y, wana. Black Panda, nagtakilid oy, nagdinanggit. Santoy to, Istanbul. Kamang kail. Saiswa. Sir Black Panda. Santoy wana gikandos. Ako'y 7 wa. Kyle man dia ito. Sir Black Panda. Lupin ako'y gikandos. Side out 7 wa. Serve Kyle. Kyle again, wana. Tara, Chairman, habuga. Lupin, unsaon. Ako'y Santoy, kasakit. Santoy again, wana.
Akoy, rande. Wana. Talisura. Kuha pa oh, wana, patay, regalo. Aha, saan to? Oh, buwak ng itlog. 17. Serve Kyle. To anasad. Kyle. Hala, breaking. Talisura. To 7. Serve Kyle. Patay, regalo na sad. Wa kabot. 3-7. Serve Kyle. Kyle gitimbre. Lah rande. Kuha pa oh. Isang to Santoy, Lupin. Tuwa na. Gibusdak na. Black Panda. Kuy, stop bull. Chairman. Uy, Santoy di ay. Tara, Black Panda. Kyle. Patay. Wa kabot. For 7. Serve Kyle. Five, 7. Gukod na. Gukod ng team Talisay. Serve Kyle. Hala, ning dive. Na, kuy chambahan usa kamot. Wana, unsaon, nanimbre na. Hala, chairman. Patay girigalo na sad. Size City. Usa na lay labaw. Serve Kyle. Upside. Agoy! Lupin. Side out. 7 size. Serve Chairman. Tuwa na. Unsaong Darlene. Darlene again. Kuy! Patay. Overhead. Gibalikan Luyo. Black Panda. Rande. Tuwang Chairman. Patay. Dibuto ng lantaka. Wana. Kuha Japon oh. Side out. Size City. Serve Lupin. Kyle. Ako'y nalitad. Santoy. Ta. Ensa out. City Iguales. 7-all. Serve Lupin. Lupin. Tuwa na. Lupin again. Chairman. Side oy. Side. Kyle Gilog. Black Panda. Tuwa na. Overhead. Ako'y regalo. Patay. Allah out. 8-7. Serve Lupin. Agoy, nakuha pa bisag gikawat na. Hala. Mukha mang nas Lupin oy. Kyle regalo. Patay lisura. Black Panda wa na. Back up oh, naka-back up Kyle. Black Panda again. Tara Santoy. Lupin patay. Wa na patay tanan. Kagihandusan. Tuwa na. Kuha pa. Sige. Kumbati gyud. Wana. Sige. Kumbati gyud. Ginhawa dilpen. 9-7. Serve Lupin. Oh. Tuwa na ala. Stop ball. Kuy lisura. Side oy. Tuwa Santoy mo back up na. Backstop. Wana kinauntiray na. Santoy, giumpok ti Orok. Black Panda. Sige. Para. Kyle. Agoy wa. So, di ay. 11 na. Jace. Serve Lupin. Grabing Santoy mukamang oy. Tuwa na. Chambahan o sa kamot.
Agoy! Nasubraan. Side out. Unsa may shout out dire? Oh, shout. Oh, George Kinyo, shout out. Oh, Kinyo George, shout out. Ah, katong sa team yung court. George Kinyo, shout out. Sir Black Panda. Gilansang yun ilang city oh. Hala, Randy. Otso na. Otso. Sir Black Panda. Sir Kyle. Chairman, Akoy. Santoy oh, mukamang lagi. Santoy. Ala, 11 na. Para daog ng team Talisay, ang team Lagtang. Serve Kyle. Ala, side yun. Na. Kuha pa, Lupin. Chairman, atras sa gidas. Uy. Daog na. Ang nakadaog sa ginto, Randy, Lupin, Kyle. Oh, sila yung nakadaog sa ginto. Team Lagtang.